... Ma buon pazzo! Ci sono le parole? No, ma non sai... Pure ce ne avevo qua, ma anche mi non fa... ...dia di cose... ...cosa che sai... ...e di dove vuoi... ...e di dove vuoi... BOOOOOO! Frutti strozzi! Ultimo! Ti giuro che scrozzo... ...perché se tu... ...devi rovinarvi in uno spettacolo... ...dove sto suonando pene... ...una volta ogni tanto... ...ripportarci i vostri! Andate tutti a fanquo! Prova a sentire dopo... Credi... ...credici un po'... ...di più... ...di più davvero... Brutto strozzo! Vatti avanti! Vieni qua! Vieni qua! Vieni qua! Ti voglio far vedere le mie spalle e le mie braccia... ...questo rapporti! Ti giuro che strozzo! Capito! C'è quello che ho! Io ti farò capire... ...Ache da te... ...si ascolti bene... ...si ascolti un po'... AAAAAAHHHHH E' FIRADI SU! So che lo sai, le mie parole Non servo più Credi Credi su un po' Se non sei quale è più che ho fatto una radio freccia Guarda di pace Credici Credici Un po' di più Questo di più E' vero E no dai dai Passa, passa, passa Passa, passa, passa Passa, passa, passa Prendila AAAAAA Prendila Nooo Cazzo Nooo Cazzo Nooo Cazzo Nooo Cazzo Nooo, mi devi fare, mi faccio Manny così Mi faccio Manny così Vieni qua Nooo, mi faccio Manny, mi faccio Manny così No, no, no Sembra che non lo vieni qua Cazzo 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 No, mi faccio Manny così Ma perché sto più Manny? Ma perché sto sempre più sporco? Che scherzo Che scherzo Basta Che scherzo Che scherzo Che scherzo Che scherzo